nih an tuahmi hawikomhnak a um i Consortium for Global Education an ti. Mah cucu khi vawleicung Khrihfa university cheukhat zong kha kan i tel. Kawlram in CCU hi le Insing i MIT hi kan i tel ve. Mah cucu fellowship te ahcun ka rak ratnak kha a si i Kawlram lei kongpang zong vei ah zubui mei can te khi zubui mei can ti nan theih lo si le a cheupha hal te u law zubui mei can te khi biachimnak le Kawlram vei zong kha tlawmpal ka ngei lai i thla zong rak ka cam piak te tiah vun chim hmasa ka duh. Cathiang ka vun rel colh lai. A hmasa ah lamkaltu cauk a ngan pariat, a hme 18 in 20 tiang ka vun rel lai. Lamkaltu a ngan pariat, a hme 18 in 20 tiang. Lamkaltu hna nih an cungah an kut an chuan tikah Thiang Thlarau an hmu ti kha Simon nih a hmuh tikah Peter le Johan kha a thawh hna i, Ka kut ka kut ka chuanpiakmi hna paoh nih Thiang Thlarau kha an hmuh ve nakhnga hi ṭhawnnak hi ka pe ve u, tiin phaisa pek a zalh hna. Sihmanhsehlaw Peter nih cun a leh i, Pathian laksawng cu phaisa in ka cawk khawh lai tiah na ruah ruangah hin nangmah he na phaisa he hell ah va kal ko u, tiah a tinak a si. A dang pakhat cu James cakuat a ngan pahnih, a hme 25 in 26, a hme 19 ta zong ka vun rel ta lai. James cakuat a ngan pahnih, a hme 19. Pathian cu pakhat lawng a si ti kan zumh, a ṭha ko. Khuachia zong nih cucu an zumh ve ko. An zumh ve ko i an ṭih caah a ther in an ther. A hme 25 26. Hlawhhlangnu Rahab zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a si. Pathian he i remnak a hmuh cu a tuahnak thawngin a si. Judah mi mingiatu pawl kha a rak luhter hna i lamdang in a chuahter hna. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Hika rat ding kaa timhnak hi a sau pah i aa ceu pa hi ka nau le nakin ka hei pehtlaih pah tawn i atu tiang tu nan hmai ka dirnak hi si lawmhnak tampi ka ngei. Zei hi dah thawngṭha ka chim hnga ti hi ka rak i ruat. Cu ahcun ca kan chim bu in ka lung a hung chuakmi hi cu zumhnak kong hi a si. CCU ah hin kanmah Baptist nih cohlan lem lomi Baibal sianginn in a awngmi hna cohlannak kha program kha tuah dingah Program kan rak soi nuai hnu ah kum thum li a ti cang kan tuah i mah ahcun hmun dang ka dang sianginn dang i a kaimi hna dirhmun theih zong kha a ṭha ve tiah cachimh ah kai thawh anmah kha i diploma a si zongah kha a kaimi kha kum hnih ca kan chimh hna i B.Min timi degree kan pek hna. A phunphun khi kan ton. India lei in a chuakmi an um, Rangoon Dakung hrawng a chuakmi, Kalaymyo Mandalay hrawng a chuakmi khi an um i cu ahcun bia Pathian thawngṭha bia kan cawnnak le kan i ceihmainak ah hin An halmi pakhat cu ziah nai hrawng kan pawngkam ah hin Baptist ti cu an ti lo nain tuahnak in vancung ram kai ai timmi kan pawngkam pawl tiah an chim lengmang. Mah cucu kanmah Baptist an kan ti hnawhmi kha si ko. Mah cucu zeitindah na ruah hei ti pungsan khi si an biahalmi ah. Ka timi cu kannih Baptist cu zumtu tipil innak timi bak a zummi kan si. Phundang in kan chim si ahcun a piangtharmi bak lawng kha tipil pek i ṭinpi member bak ah tiah kan i hruainak tlangpi a um bakmi a si. Cun ka hei theih lo zong a va si lai i cuti i an ti a si ahcun aho pastor nih khin dah khoika cauk ah dah zumhnak si loin tuahsernak in vanram phak khawh a si tiah vawleicung aho Khrihfa nih dakaw kei hi an ṭial cu ka theih bal lo cu nan theih ahcun ka chim ve tu. Lai pastor aho nih khin dah zumhnak si loin tuahsernak in vanram phak khawh a si tiah a chimtu khoika ah aho nih cuka hmun ah tiah nan theih ahcun handphone zong in record va tuah u law rak pu hnik tuah u ka ti. A chim ding khan thei lo. Cu tikah ah hihi thil hi hngal suksa hngal reprai loin ruahnak in a cheu lai hei ti sawsawh hi Laimi kan zia maw a can sual hnga aw ti hi ka lung ah a um. Cucaah tuchun ah hin zumhnak kong timi te hi ka vun i thim. Zumhnak zei a si ti cu kan fianter lem lai lo i Khrihfa paohpaoh nih hin Pathian vel thawng in a rami kan Bawipa Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian tiah a zummi cu zungzal nunnak an hmu lai, an nun lio hrimhrim ah khamhnak zong an co lai ti kha kan zumhmi cu si. A si ahcun cu zumhnak a dirhmun le a umtuning te ah cu tah zei khi dah a si? Psychology lei a thiammi le theology lei a thiammi minung ṭhanchonak hoih in khua a ruatmi nih cun phun tampi in langhter khawh a si. Zeicahdah tiah kan fale duhnung ngai in tualtlong kum thum li ka nu ka pa tiah holh ai hrawtmi hna dirhmun in primary sianginn a kai in tangkua hra hung phan in nutling patlin a hung simi kan ṭhannak hmanh ah khan zumhnak timi kha a ṭhan ning ai lo lo. I cucu phundang va si sehlaw tuchun ah chim ka duhmi cu nutling patling kan kum in a simi chung zongah hin zumhnak hi kan vun relmi Baibal chungin i cherhchan in kan chim si ahcun phun thum ṭhen khawh a si. A pakhatnak cu zumhnak thi asilole a thimi zumhnak nan ram holh in cun dead faith kan ti lai cu ti a nung lomi a thimi zumhnak zong hi zumhnak a si. Cucu zei khi dah a si ti ahcun thluak hngalhnak in cohlanmi zumhnak, Kanaan tuak phun in khamnak kong zong tuak a hmangmi zumhnak intellectual faith hi kan hei ti lai hi kan Bible carel ning an si ahcun catang sangpi tiang Bible ca a cawn ko zongah thluak hngalhnak lawng in a dongh si ahcun cucu zumhnak thi timi cu Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Zumhnak hi zeidah a lawh? Zei he dah kan tahchunh hnga zumhnak thi cu a si kun ah? Tahchunhnak in vun la u si law tileuh nan cawng bal ma zeidik tileuh nan thiam ma thiam lo thei lo atu vanchiat a tongmi surche an surche an kal i ti in a paam e heti zong khi America zong ah hin nan thawngpang khi kan theih pah tawn kan lung a ṭha lo ngai. Haiphai pawl hi Haiphai khuami hika a ummi kha tileuh an thiam lo si cun Haiphai a sit an si lo a si lai. Zeicahtiah kan khuapawng ah tiva a um. dong tiva kan ngei i mah hangso hi cu tileuh cu kan thiam cio. Tileuh khi va cawh usilaw tileuh a thiam bak lomi khi ti na vun leuh tikah hitin na tuah lai, na ke cu ti cun na tuah lai tiah kan cawn hnga. A theory vialte, a ningcang vialte ui tileuh bantukin hitin khua sawsawh a phunphun diving thu ti ti khin ca ahcun kan cawn hnga, kan thiam tuk hnga. Ti a liomi khi dainluci zong khi referee zong khi kan va ṭuan khawh ko hnga. A si ahcun tileunak tibual ah kan va kal cang. Mi vialte hi ti ah an i leuh ko. Lungtum bantukin a tang an pil lo, an i vuan. Hika hin khatlei ah a va phanmi, ai leuh khomi an i leuh thluahmah kan hmuh ko. Asinain tileu cu ca in cun kan cawn i kha vun i leuh ve cang law ti i si. Ṭih lo te i khah na paw in a tang in kan vun dom lai hi khah ka thlah cang lai hi i leuh cang law ti ralṭha tein i leuh ngam kha a si. Kan i leuh ngam lo ṭung lo a si ahcun khakha cu ti hi tlak khawh a si lo, i leuh khawh a si, hi kan kan i vuan i khatlei zong ah va chuah khawh a si timi kan zumhmi kha pakpalawng a si. Cucu kan zumh ahcun kan leuh ngam taktak ding kha si. Hika ah hin hika church member a si rih rua ka ti Ṭial Tim Par pa kha Pu Chia Ling. Hika hin a fapa hika um lo te anih San Antonio an um rua. Mah kha kha a tlanval lio ah hin mi mak ngai pakhat si cu run tilian khi dah kaw Kalaymyo i kan ko kar atu motor an kalnak zawn thlang ah khan furpi run tilian i ai leuh ko cu khat le chuak kho ko. Cucu si i tileu kan cawn i kha vun i leuh cang ti kan i leuh ngam lo ahcun ka zumh ko ka zumh ko ti i tuahsernak i a va tuah ngam lomi he khan aa lawh cang caah a thimi zumhnak a si ko. Capo bang hata pakhat an ṭialmi cu voikhat cu pastor pa sinah nutung no pakhat kha a rak ra i a hnitthli le hnapdaw he ziah mah ti cun member nu a ti tikah kan pa nih nai pumh citcet ahcun kan thah lai tiah a ka buai hnawh a ti. A a poi lo cu an that ngaingai lai lo a ti. Thla tu campiak, thla tu cam a ti. A hmai zarh a ra ṭhan i a ṭap ṭhan. Ziah na ṭah an that ngaingai lai lo ti kha ta ti. Thla cam tiah kan ti kha ta ti. Asilo pastor pa atu tan cu a biachim ai dang a ti. Zeitin a ti ti si. Nai pumh ahcun nan pastor pa ka thah lai ti ti si. E a si maw? E a si ahcun vei mu kan Khrihfabu nak hin mah ka ah khin pumh a nuam deuh mah ka khin pumhnak kan kawl piak lai tiah a ti. Cu zong cu tahchunhnak pakhat a si, a thimi zumhnak. A pahnihnak cu zumhnak hrut. Zum cu zum ko. Asinain khuachia zong nih a ngeihmi zumhnak phun. Khuachia zumhnak Mirang nih cun demonic faith an ti i khuachia zong nih a ngeihmi zumhnak phun khi zumhnak hrut tiah ka hei bunh pah i superstition khi a lo pah i kan relmi cathiang ah khan Pathian a um ko timi thamtham cu khuachia zong nih pei a zumh ve ko cu. A zumh tuk ning hmanh in a ther in a ther a ti. Cucu khuachia zumhnak. Atu khuachia cu kan si lai lo nain Khrihfa tampi hi a bik in kannih Asia ram hi zumhnak hrut ah kan tang cu. Chim duhmi cu zingka ah hin cun biakinn ah kan i pum. Kanmah le kan si khawh tawk kan i lunghmuih ning khan khin Hallelujah a ti na, ai hlok na, a lam na, aw thang deuh i thla cam na, a cam kho lo na, a phunphun khin kan si. Sihmanhsehlaw zanlei ahcun phungki sinah ka thil a tla ve, ka caw a tlau e, ka fanu e, ka fapa e, cu a tlun ti lonak hi ca a kan kuat ti lonak hi thlaruk a si kum khat a si a thi ma nung hnga maw tiah kan va hal cu. Mah khakha a nung ṭheo ko rih kan sai khawh ahhin. Lamkaltu a ngan pariat cauk chung kan relmi ah khan Samaria ram ah hin Samaria ram khua pakhat peng pakhat ah hin Simon timi mipa a um. A lar ngaite. Keimah ka nu a ka hringtu ka nu i a ṭa a changtu hi Dr. Akui he khan Falam i lettama a cawn lio ah Kawl phungki sin maw Kala sin ah dek maw sitama an cawng ṭi cu a ṭhet lan auh lan ti bantuk khi Kan kaw le Kalaymyo kar hrawnghrang ah khan cun anmah le an chan ahcun an popular taktak sibawi nakin an popular deuh. Lamkaltu a ngan pariat chung pa zong cu bantuk cu si. Mizaw a damter hna. An uar ngaingai. Pathian thlarau a ngei rua ti tluk hmanh in huham ngei in an ruah. Lamkaltu a ngan pariat ah khan a min ah Simon a si. Mahka ahcun Philip kha thawngṭha a va chim. An uar ngai kha hmu tikah Philip cawlcangh ning kha a zoh tikah a mak ṭung a ti. Ani kha le Jehovah Pathian, khamtu Pathian cu a thei lo nain amah a sining khan khin mizaw zong damter thluahmah mi huham kha ngei. Cu ahcun Peter le Johan an rak ra ve ṭhan i kha thla an cam hna i thlarau an sin a phak. Thlarau in a khatmi minung hna kha a hmuh tik hna ah, ka Bawipa thaw te le Hakha holh in chim cun maw ka Bawipa thaw te le keimah zong khuaruahhar in mizaw damternak ṭhawnnak thlarau ṭhawnnak zong ka ngeih khawh ve nakhnga thla ka cam ve u thla ka camh ve u tiah phaisa pek a timh hna. Cu tikah an timi cu si hlah si hlah Peter nih a rak mawhchiat nangmah he na phaisa he hell ah tla ko u a ti. Cu lawng lo a si lo na lungput a hmaan lo phaisa mit lawng na au minthan na duh tuk hei ti khan khi si a rak mawhchiat. Thlarau laksawng timi zumnak timi phaisa in ma cawk khawh na timh a ti. Cucu Satan zong nih a ngeihmi zumhnak, khuachia zong nih a ngeihmi zumhnak phun a si i zumhnak hrut tiah min ka bunh i chim duhmi cu nihin ah hin tah zumtu taktak kan si a si ahcun anih cu mithiang lo ee, annih chung cu ee, mi tuah hmang ee hei ti te hna khi kan nunnak ah hin a tang sual maw? Pathian nih Eve le Adam in a ser hna i cu i ci le kawr lawng te kan si a si ahcun aho hlei khi dah hnam ngei a si lai i aho hlei khi dah mithiang a si lai i aho hlei khi dah sal phun a si lai i aho hlei khi dah bawi phun a si lai. Cucu kan hlothlau khawh lo ahcun zumhnak hrut, khuachia zumhnak ah kan tang rih tinak a si hnga. Mithi ka nu hi tleicia ka nu hi ka dawt bikmi ka nu a si. Lai lei ruahnak bak a ngeimi a si. Ka capo tawn sianginn ka kai lio ah nupi ṭhit va ngeih kong ah ka fale aw kei cu ah misifak kan si aho nan ṭhit zong ah poi lo ah asinain mi nih soiselmi tu hi cu ah ka ngaihchia deuh hnga ta maw a ti. Ziah ka nu mirang hnar saupi in ṭhit piak ning law mi soisel mi si le si lo cu zeitindah maw na hngalh lai ai ka ti. Ka hngalh lomi cu poi lo eh. Kha u le nau hna, Khrihfa kan si hi a par pavuan in tu chan ah Khrihfa si a si lo faw ei. A muru ah kan lut ti hi a cuh in ai cuhmi kan lo cu atu hrawng Laimi sining hi. Cucaah kha zawn te kha kan zumhnak hi zumhnak hrut ah a tang rih maw? Ah, ani cu healing power a ngei ai. Ah, ani cu khuachi a ṭhawl kho ai tiah ka nu ṭa, ka pu Cia Meng pa, ka pu Huat Dun pawl i atu firti kanmah chungkhat zong si. Ka ngakchiat lio ah sibawi zong nih an ti khawh ti lomi eh a paw chung in eh lai zei lai fatun lai fatun mu zong a chuak eh mah zong cu ah huat dun nih a damter an rak ti phun uarmi ah khan maw Khrihfa zumhnak hi level ah kan chiah lai. Cucu a pahnihnak siseh law a donghnak le kan hei banh ding i kan tlik hnawh ding a simi cu Zumhnak nung dynamic faith kan ti. U atu nai i ka vun chimmi zumhnak hrut ka timi ah khan zumhnak hrut lawng a si lo mah ah khan phaisa a duhmi zumhnak zong khi hika hin ai tel. Zeicahdah te Peter nih camhthiam Simon kha phaisa na duh tuk nangmah hi na phaisa he le va tlau ti kha. A caancaan ahcun u le nau hna phaisa cu kan duh tuk hen ta. Atu zong bawmh kan in hal hna CCU nih. A bawmh zong nan kan bawmh. Kan i lawm ko. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan sinak zawn ah hin number pakhatnak i kan chiah dingmi thil Cu kan chiah dingmi thil nih thluachuahnak a run hrin te dingmi kha lamdang a si ve. Cucaah mission rian kan ṭuan, cun kan Khrihfabu a ṭhangcho hei tinak te hna ah hin Laitlang ah hin ka lungsi a rem deuh lomi cu kan i hruai ning pakhat a si caah va doh ding le a si fawn lo i cheuhra cheukhat kan i tinhmi timi ah khan ting thong hnih ting thong thum te kan kan tar. Mah khikhi kan i hngalh lo karah kan unconscious mind ah khan kan mati sei ah khan phaisa hi kan Pathian ah a cang sual hnga maw ti hawi hna khi ka tuak cu. I phiat seh ti kha le ti awk a ṭha lo Khrihfabu i hruainak a si cu. Asinain ziah bulletin te ah hei ta lawng ah khin thawng i thanhnak a lang ko seh lo mu. Ziah kan i tinhmi cu cu vial a si tiah a pulpit cung bik khan Bawi Jesuh Khrih zuk tal si lo Bible cacang tal si lo ziah kan tar theng ti hoi na khi ka ruat tawn. Cu bantuk cun Khrihfabu hi atu ah kan senior pastor aa ceu pa zong zeizat dah thong thawhlawm te hi a chuah khawh. Hika kan nih haiphai lei hawi hna cu misifak lawng te an si i sushi dawr hmanh tuah khawh ṭhi ṭha lomi si. Zeizat dah nan hmuh tawn ka ti. A vun chim. Ah, zarhkhat ah hin thonghra kuam kam cu tla tawn rua hei ti. Kha, zarhkhat a thonghra si loin thong 50 hei tla seh. Cu bu ah cun nanmah le nanmah i rem lo khin a party phun khin heh lo tiah kong ceih hau phun khin Khrihfabu khi um seh lo a ṭhangcho kan ti lai maw? Phaisa hi kan tahfung si lo cu. Zumhnak ah hin. Asinain thawhlawm a ṭhan cu ṭhan ding a si cu. Sihmanhsehlaw kha thawhlawm ṭhannak phaisa lawng kha number pakhatnak ah kan chih a si ahcun UNDP bantuk, UNICEF bantuk NGO level khin Khrihfabu khi business company ah Donald Trump company member ah se ah nan va ṭheh ve ngai a ṭha ngai hnga. Cuti level khin ruah ding thil tete khi a um. A donghnak bik cu dynamic faith, a nungmi zumhnak timi tu cu kan hei theih kha a si. James ah tampi a ṭial. Rawl a ṭammi kha khim tein ei ko u tiah va ti va ti i zeite tal kan pek lo ahcun. Cucaah voikhat cu Tahchunhnak pakhat te, Chicago ah hin Presbyterian Church pakhat a um i atu na i thawhlawm an kan kholh bantuk khin thawhlawm an khawl an ti. Minung 12 pafa hna an ṭhu i pa, Khrihfa upa thawhlawm khawltu pa kha an sin a rat tikah hin a fapa nih a pa nih a pawng a ṭhumi a fapa kha hitin a kiu khin hi sawh a ti. A fapa nih cun a zoh i zei a ti. A mit khin thawhlawm khawltu pa kha ti khin a hei sawhpiak. A fapa nih cun a hei zoh. Pumh lio a si caah a hal ngam ti lo. Pumh a dih in an pa fa inn ah an ṭin i a pa nih a fapa cu a chimh. Ka fa, nihin i thawhlawm a khawltu khi kum 1900 le kum 20 le kum 30 karlak Lairal dih hrawnghrang hnu ah khan Chicago khua ah hin cozah nih khuachung i security hi zeiti hmanh in an ti kho lo i chun zongah thinphan dai lo, zan zongah thinphan dai lo, cozah ngei lomi, palek ngei lomi khi kan rak lo ee a ti. Mah lio ahcun kha ni thaizing i thawhlawm a khawltu Khrihfa upa pa nih khan amah tein a si ahcun hi Chicago khuachung i miṭhalo hna hi zeitin in dah kan tei khawh hna lai timi lam kha a kawl, a kawl, a kawl, a kawl i a hnu tu ahcun bu pakhat a derh i cuti cunin nihin tiangah Chicago ah hin zalong tein ṭihphannak um lo tein amah kha thah an timh lengmang. Zeitik ah dah tiah keng pawl nih thah an timh lengmang nain a luat ee ti kha a rak chim i Chicago Crime Commission a rak thawktu pa a si. Cucu dynamic faith a nungmi zumhnak, tuahsernak i a langmi zumhnak tahchunhnak pakhat te a si. U le nau hna, ramdang nih Kawlram ah hin mission rian nan ṭuan. Mirang nih an rak ṭuan i Korea nih a dangdang zong nih an rak ṭuan i atu zong ah hin Mirang nih an rak ṭuannak tampi a um ko lai. Kei cu mission department ka si lo caah ka thei lo. Sihmanhsehlaw atu ah hin Laimi zong nih Kawlram ah mission rian nan ṭuan. CCU zong ah nan kan bawmh, kan i lawm hringhran. Amah belte ruah ding a si hnga maw kan timi cu Kawlram ah mission rian kan ṭuan tikah hin a ṭuan ningcang te kha America standard le America level in kan ṭuan ahcun rawl nan ei hmanh ah thir steel darkeu le fork in nan ei si kaw darkeu ah a ṭan. Kawlram ah cun Pathian pekmi hi hin heh le tiah kan i barh si kaw fork and spoon in hmanh rawl ei thiam lo mihrut hna nan kan ti ahcun Kawlram ah mission rian nan ṭuan kho lai lo. Khatiang kha a nungmi zumhnak nih hei tuaktan a hau. A donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu a rami mino hna, nutung hna, patung hna, hika pulpit cung hin voikhat hmanh thawngṭha a chim bal lo zong na si ko lai. Thlacam caan a ngei bal lo zong na si ko lai. Cun minung kan sinak ah hin mi nih ah anih nu anih pa tham kha cu biakinn zong a pan setsai lomi biaknak mi sa zong a si lem lomi phundang in chim si cun mi piangthar lomi Pathian dawtnak zong a hngal lomi zong ah an in ruah men ko lai. Khakha minung i ruah a si. Sinain Pathian nih aan hmuhning kha lam na kal i chizawh te maw uico fa maw lam pawng ah ai lengmang sehlaw khatte na hei bawmh pah zong kha Bawipa nih aan hmuh. Minung nih an in hmuh lo zongah Bawipa nih aan hmuh. Khatu kha kan nunzia tu ah khan Khrihfa si hi a zum i zumh nun si loin a nun i nunpimi zumhnak tu kha rak si awk a si. Existentialist philosopher pawl nih hin minung cu kan duhthimnak kha zalong tein aho zong nih ṭhihphaih in chingcho i threat tuah ruangah si loin Asilole vei a lem i milem soi mi tukforh zong si hlei loin kanmah le kan duhthimnak tein thil ṭha kan tuah tik lawngah nun man ngei kan si ti kha si. Authentic living a nungmi nunnak minung si man kan ngei an ti. Sihmanhsehlaw Khrihfami nih zeidah kan ti ti si ahcun a si ahcun minung nih hin amah tein a hmaanmi thimnak a duh thim khawhnak freedom of choice kha a hmaanmi lam ah a thim kho taktak maw ti vun ruah tikah a thim kho lo. Paul nih a chim cu ta tuah hlah ning ti tu ka ti duhmi tu ka tuah tuah ning ka timi tu ka tuah kho lo ti cu minung hi kan sining si cu. Cucaah Pathian vel tu kha kan i bochan. Pathian dawtnak kha kan i bochan. Cuti i zumhnak a nungmi zumhnak kan ngeih khawhnak ding caah cun zaangṭan in ṭan khawh zong a si fawn lo cu. A nungmi Pathian sinah pumpek taktak in thlacam nak he kan ṭan lawng ah khan kan zumhnak zong kha tuahsernak ah a va lang kho te ding kha a si hnga. Cucaah amah a Baibal lila ah kei nih zumhnak ka ngei, anih nih tuahsernak ka ngei ti a dang tein ṭhen hlah u a kan tinak zawn te kha a si i minung kan si caah bu dang nih an kan soinak pakhat te cu Zumtu lawng tipil innak nan timi cu zeitin na si khawh lai? Mihrut kha tah, holh a thiam lomi kha tah, thluak tlamtling lo kha tah ti kha an kan soinak um ve cu. Kha zawn kha cu kanmah rian a si lo, Bawipa rian a si. Cu nih cun a langhtermi cu kan zumh kan timi zong ah hin thluak i tuaktannak lawng in thil a va si khawh lonak zawn a va langhnak si cu. Cucaah zei a si hmanh ah America kan um, catang sangpipi kai khawhnak, scholarship hmuh khawhnak ah kan um. America ummi Khrihfabu hna hi zumhnak thi in, zumhnak hrut in kha pawl kha kaltak in a nungmi zumhnak dynamic faith kha nan kan ngeihpiak chinchin a si ahcun Kawlram chungah zohkhenh a haumi pawl zong kha a nungmi zumhnak chungah nan kan luhpi ding kha a si hnga. Kan pumpak nun zong ah siseh, Khrihfabu nun zong ah siseh, cute cu James thawngṭha nih a kan forhfialmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen. Ka lawm.